Республикӕйы парламенты депутаттӕ Хуыгаты Алан ӕмӕ Тауытты Алыксандр ӕххуысхъуаг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты сабитӕн ног аз агъоммӕ балӕвар кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой 230 сывӕллоны, Дзӕуджыхъӕуы Терчы фалейы ӕмӕ промышленнон зылды чи цӕры, уыцы сывӕллӕтты. Сабитӕ Митын Дада ӕмӕ Митӕимӕ заз бӕласы цур кафыдысты ӕмӕ зарыдысты. Мадзал арӕзт ӕрцыд Рахизфарсы районы префектурӕйы парламенты депутатты ӕмӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгты хъӕппӕрисӕй. Бузныг дӕн нӕ депутаттӕн дӕр. Уыдон ӕрхъуыды кодтой нӕ сывӕллӕттӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ сты нӕ фидӕн. Ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъын ныййарджыты номӕй. Алы аз дӕр сын ног аз дзӕбӕхӕй куыд цӕуа нӕ республикӕйыл, нӕ республикӕйы фӕсивӕдыл, адӕмыл. Ӕнӕниздзинад, фидардзинад. Стыр бузныг.